Anwa-yi? Yisem Ṛebbi, yelli. Iwumi ad tcewwleḍ akka iman-im kul ass-ayi? Cedhaɣ-kem a yelli. Yak zgiɣ ɣer ɣur-m. Ma ttafeɣ ɣur-m kan ad tili. Yya, mreḥba. Alu. Alu, axir a weltma ɛzizen. Ɛeslama a gma. A bxir i telliḍ? Ça va, i keččini, ça va? Nɛam, azekka ad n-aseɣ. Kan ad n-awiɣ takeṛṛust. Ad terwuḍ aḥwas, Ṛebbi ncallah. Ɛeslama a mmi-s n yemma. Win ad d-iddun di lbabur, ad ǧǧeɣ mmi-s n Ṭiṭi, yid-k ad ṛwuɣ lebḥur. Alu? Alu? Ikupi. Ha-t-an a yelli, ikupi amer i t-id-tesɛeddaḍ ad sleɣ i ṣṣut-is. Ɣulli taylu yektib ara, ur yektib ara. I tura, ma nniɣ-as ad ruḥeɣ, ad d-yini ruḥ. Wissen acḥal ara qqimeɣ, ma aṭas neɣ ciṭuḥ. Aɣbel ad s-t-id-afeɣ, ama meqqer ama mecṭuḥ, ad mwarbeɣ i Mabeksa, wakken ad yesteɛfu ṛṛuḥ. Iwacu i tqellqeḍ akk annect-agi iman-im a yelli? A lukan mačči d kemm i s-igan leqrar, ati ata yewwi-t yeɣẓer. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ. Lawi! Ṣafi, mazal ur tekfimt ara les films kemm d mamma-m, hein? Ay acekkuḥ a wellah, zzin tkuzit. Ɛad swiɣ, ay asekran. Ah, ad teswemt-iyi lemṛaṛ. Ad kerheɣ ad d-zegreɣ i umnaṛ. Iḍes-iw deg uzaɣar. Ya ddunit teɣzi n leɛmaṛ. Ma kečč d argaz, ad tebniḍ axxam ur t-tseqfeḍ. Nekk ṛṛay-iw ad t-xedmeɣ, iban-iyi-d lqis-iw, ay arwaḥ a ruḥeɣ, am nekki am arraw-iw. Wellah ar k-ten-ctiqeɣ, alamma tunzeḍ ɣef iḍarren-iw. Tagi deg-sent tennumeḍ, ur telliḍ d tamezwarut, nekk deg-sent i d-luleɣ, deg-sent i lemdeɣ tameddurt. Axir ajajiḥ ad kecmeɣ, wala ad anzeɣ i tmeṭṭut, wala ad anzeɣ i tmeṭṭut. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Kul ass, kul ass di bagarre. Ncallah a wer d-teɣli lehna deg uxxam-nwen, ncallah. Ad yesqu Rebbi abagar, ncallah, kul ass d abagar. Ad ken-issenger Rebbi, ncallah. Iruḥ as-iniɣ i Si Qasi. Wa Si Qasi! Si Qasi! Wa Si Qasi! Wa Si Qasi! Anɛam a Čamaru, anɛam. Wa tecɛel deg uxxam n Mumuḥ. Anwa tcafɛeḍ? Tecɛel deg uxxam n Mumuḥ, truḥeḍ-d ɣur-i. Siwel i les pompiers. La, la, mačči d times. Wa d abagar a Si Qasi, d abagar. Tecɛel netta, tameṭṭut-is terna-d ula d taḍeggalt-is. Teẓriḍ axxam-nni, ilaq ad ffɣen i lḥara-agi. Neɣ ad ffɣen lǧiran. Yernu aql-ik d lǧiran kan ara yeffɣen. Nutni d ineṣliyen. Ilaq ad teffeɣ akk taddart, ad agaren nutni ad ttnaɣen cak ṣṣbeḥ. Tameṭṭut-nni, amer d nekk i tt-yesɛan, ad sweɣ lkas n ssem. Ad teẓriḍ a lukan d tameṭṭut-iw, d nekk ara yeswen lkas n ssem. Lɛar ɣur-k lḥeqq, akken ad temmteḍ. Akken s-yenna ufennan-nneɣ, argaz teɣreb tmeṭṭut axir-as lmut, lɛib-is ur d-iṭahar. Ak yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas. Acu qqaren-ak diɣenna at zik? Amer d lebɣi-k ay ul, mkul yiwen ad yeɛnu tamtilt-is, neɣ xaṭi? Tura dinna d win i d lmektub. Ah ya lmektub! Lhemza wa ɣ-iɣer ṛṛay-ik a Dda Ḥemmu, wa teǧǧa-k i tallit truḥ ur yemma-s ad d-tesseḥmu. Lhemza wa ɣ-iɣer ṛṛay-ik a Dda Ḥemmu, wa teǧǧa-k i tallit truḥ ur yemma-s ad d-tesseḥmu. Lhemza wa ɣ-iɣer ṛṛay-ik a Dda Ḥemmu, wa teǧǧa-k i tallit tewwi-k yemma-s ad d-tesseḥmu. I tura nekkini yettraǧun lɛebd am ihi. Ulac ṣṣeḥḥa, ulac idrimen, ulac tiktiwin. Muḥ. Ala, smaḥ-iyi ay aberwayu. Ɛeṭṭleɣ-ak. Bezzaf n tɛeṭṭleḍ a Muḥ. Aql-i ar da, ar da, ar da, ar da. Lḥu, lḥu, lḥu. Ay aberwayu, lḥu, lḥu. Anaɣ kufreɣ. D acu i k-yuɣen, d acu? Anaɣ kufreɣ. Ufiɣ taḍeggalt-iw uxxam d tmeṭṭut-iw, ata sekreɣ abagar d taberkant. Rnu, sɛebber-d, smir-d, sali labban-inek, aql-i dagi. Nniɣ-d kullec ay aberwayu, rraciɣ, nniɣ-d kullec. Kkes-d acu ur d-nniɣ ara ay aberwayi. Ilaq ad tiliḍ d argaz, d argaz, a Muḥ. D argaz unaẓ. Ad tezzuzureḍ taɣect-ik am yizem deg uxxam. Leɛyaḍ am akken ay yettawi ukulwaṛ ṣṣut. Iɣeṭṭel-d rrehba ccɣel-nni ɣef tlawin. Ttɛeggiḍ ɣer, ttɛeggiḍ ɣer. Ttɛeggiḍ, ttɛeggiḍ. Yaxi argaz yesɛa cclaɣem, neɣ ala? Yesɛa cclaɣem a wlidi, zik nniɣ tura yeqwa jetable, ṭixer kan. Maɛlic, maɛlic. I tikwal, nekkini ẓriɣ amek i xedmeɣ. Deg wass mi tserseɣ tirect s tɛekkazt uẓebbuj. Hewwer, hewwer, ḥbek, ḍreb. Deg wass-a. Tqeɛɛed am niveau. Ɛnaya. Thenna. Thenna. D agar d lɛali. Akken ad ana xedmeɣ les problèmes, ma yessineḍ ara. Leɛca rẓiɣ tilivizyu. Terẓiḍ tilivizyu yelha. Nekkini ihi, yiwet tikkelt rẓiɣ-tt deg uḍar nettat beddat. Yiwet tikkelt rẓiɣ, amek as-qqaren, rẓiɣ afrijidir. Yelha, akkagi kan ay d-tewwim i wakken ad iqeɛɛed wexxam-ik. Ur sɛiɣ ara ṭṭbiɛa, ay abarbayur, kečč mi teqqareḍ xeddmeɣ akka, xeddmeɣ akka, walaɣ akk teččureḍ d ideddacen deg uɛrur-ik, ansa i k-d-kkan? Ussan-agi ẓriɣ farseɣ d axeddam n tmurt. Txeddmeḍ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nekk ur sɛiɣ ara ṭṭbiɛa, ay abarbayur. Nekkini ur yi-tesɛi ara ṭṭbiɛa déjà. Bi ma sɛiɣ akk ṭṭbiɛa, yeɛni. Diri, diri. Ka Pakistan, ay abarbayur. Ur ttmesxir walu. Walu. Tessefqɛeḍ ara xedmeɣ dégâts, ur ttfiqeɣ ara même pas, ay abarbayur. Imi tenniḍ kan akkagini. Acu i ixeddem da? D amikanisyen. D amikanisyen. Mačči afundra, win dat. La, la. Henna a bu, ha lmumnin. Ha lmumnin. Ha yekcem akk medden yisiɣ. Akka d wid yuɣen tiwraɣin, akka tekkat yerna ttɛeggiḍ. Yella ra normal. Qesdeɣ nesba lǧiha iḥeddaden, nwiɣ-ten d irgazen wid ikkaten zzebra s ufḍis. Ɛuddeɣ am nekk d ifellaḥen ččan deg tidi-nsen, zemren i tizi n leḥris. Ziɣ d nekk i bɣan ad rren gar-asen, ad tesrubbu zili-tsen alamma qqleɣ-d uḍar-is. Ttun-iyi nekk deg iseggaden, ad ten-ssiserseɣ gar wallen, ad tt-wteɣ ad yafeg rric-is. Rric-is. Jmiɛ liman ar d ass-a deg uxxam-iw i k-ttɛic. D ameslub. Ttif xir ddreɣ d ameslub, wala d amerkuf la d-rekbent lxalat. Ṣṣura-w tettquddur d ccrub, tigniwt-iw la tesrebrub, tṣaber i lehwa tekkat. Ddunit-agi d mleɛyub, kulci s lmeqlub, ay neṭṭeḍ agmur kat, ay neṭṭeḍ agmur kat, ay neṭṭeḍ agmur kat. Wihin, deg uẓekka i d-yeffeɣ, iruḥ d direct. Yemmut, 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 wihin, yemmut. Aḥeqqa ttuɣ ay aḥbib-iw, ttuɣ ur k-d-nniɣ ara. Tugaḍ ameslub-nni zgellin. Ula d kečč tettagadeḍ taḍeggalt-ik. Tettagadeḍ taḍeggalt-iw? Ẓriḍ d acu i s-nniɣ imi d-ffɣeɣ akken deg uxxam? Nniɣ-as kemm turweḍ, nekk ḥewṣeɣ. Tesɛiḍ lkuraǧ. Tesɛiḍ lkuraǧ. Dayen tura. Fakk-aɣ ihdur-agi tɣeṭṭen. Iyya ad ak-iniɣ. Twalaḍ ameslub-nni ixdem d asefru sgelli. I keččini diɣ txeddmeḍ isefra? Sɛiɣ isefra, bien sûr sɛiɣ. Ayɣer ur nxeddem ara taɣect? Ah, la, la, sɛiɣ taɣect, iyya nruḥ ad tt-nɣenni, ma tebɣiḍ tura. I keččini ad d-tefkeḍ isefra, nekkini ad k-d-fkeɣ lmuziga, aẓawan. Nekkini xedmeɣ lmuziga, ssneɣ lmuziga. Jmeɛ liman ar d-iniɣ, ilaq ad tečč ɣer daxel. Teẓriḍ nekkini xedmeɣ déjà taɣect ad tt-id-leɛbeḍ s ugeryaj, mačči s ugiṭar. Même ssaqiya. Aya niya. Ruḥ direct, accéléré. Aya niya, ad nendeh. Aql-i ččeɣ ɣer daxel, aql-i kufreɣ. Dagi? Dagi. Ay, ay, ay. Azul! Azul fell-awen. Ah, d wagi d axxam-nni i yetteffɣen icunturen? Wagi d axxam i d-yessufɣen icunturen. Acu tebɣam? Nniɣ-ak-d, ur tumineḍ ara. Ah, mačči ur k-umineɣ ara, bɣiɣ ad tḥeqqneɣ ma d wagi neɣ xaṭi. Ih, wagi d lluzin tuɣac. D acu ken-id-yecqan? Nusa-d ad nɣenni. Merḥba yes-wen, ɛeddiwet-as aɣenni. Ad nɣenni. yufgen tersen, ulac aṣeggad si ttewten. Lqanun yedda yid-sen, lkanun i d aɣ-sersen. Allah, Allah, yufgen tersen, ulac aṣeggad si ttewten. Lqanun yedda yid-sen, lkanun i d aɣ-sersen. Nnan kulci d lmektub, ẓran-t akk medden teẓriḍ. Ur d ak-d-kecmen ar leǧyub, ur s-qqar kesbeɣ taxriḍt. Nnan kulci d lmektub, ẓran-t akk medden teẓriḍ. Ur d ak-d-kecmen ar leǧyub, ur s-qqar kesbeɣ taxriḍt. Zzher-iw d aneɛyub, ur yesɛi ula d yiwet tiṭ. Yellan d lbarud, isemlal-it ẓẓalamiṭ. Allah, Allah, yufgen tersen, ulac aṣeggad si ttewten. Lqanun yedda yid-sen, lkanun i d aɣ-sersen. Yurruf-ik ɣurriza, ɛqab gar igenni d tmurt. Bu Ɛemmar iceṭḥeɣ, am iɣerqen di tagut. Yurruf-ik ɣurriza, ɛqab gar igenni d tmurt. Bu Ɛemmar iceṭḥeɣ, am iɣerqen di tagut. Ya Rebbi anda ara rreɣ, ḥṣleɣ gar waccaren d tmeṭṭut. Ameslub i yuɣaleɣ, deg imi-w rẓag lqut. Allah, Allah, yufgen tersen, ulac aṣeggad si ttewten. Lqanun yedda yid-sen, lkanun i d aɣ-sersen. Aḥuɛan taslifit, teẓreḍ amek i yettwaqader, yesɛa lhiba xir-ik, di ccɣel-nsen ittucawer. Aḥuɛan taslifit, teẓreḍ amek i yettwaqader, yesɛa lhiba xir-ik, di ccɣel-nsen ittucawer. Tesɛasseḍ iman-ik, tezgiḍ yid-sen d abagar. Xas ɛiwed deg leḥsab-ik, ula d Ferɛun yečča-t lebḥer. Allah, Allah, yufgen tersen, ulac aṣeggad si ttewten. Lqanun yedda yid-sen, lkanun i d aɣ-sersen. Nekk ssuq-iw d irgazen, mačči di ṛṛeḥba n warrac. Nekk lhiba n yismawen, mačči d lleɛb n yemcac. Nekk ssuq-iw deg irgazen, mačči di rreḥba n warrac. Nekk lhiba n yismawen, mačči d lleɛb n yemcac. Icebbeḥ Rebbi s cclaɣem, tirrugza tucrik ulac. Tuɣal lhib i tɣeṭṭen, seg wasmi i teẓguq lwac. Allah yufgen tersen, ulac aṣeggad si ttewten. Lqanun yedda yid-sen, lkanun i d aɣ-sersen.